Dyma un o'r afonydd enwoca yng Nghymru oll, ac eto ychydig iawn sy'n gwybod ble yn hollol y mae hi. Pwy sy heb glywed yr ymadrodd Cymru a Mynwy? Ac eto, mae'n gwbl nodweddiadol o'r afon yma fod yr ychydig eiriau diniwed bach hynny, Cymru a Mynwy, yn ddigon i godi nyth cacwn o ddadle, achos afon y ffin yw hi, y ffin rhwng Cymru a Lloegr. Afon brydferth, afon gyffroes, afon ddouwynebog. Bob modfedd brydferth ohoni, sy'n codi dadl a chwestiwn reit o'i chymer yma gyda gwy enfawr gerllaw tre Trefynwy, reit hyd i tharddell yn y Mynydd Du heb fod ymhell o'r Gelli Gandryll. Afon sydd wedi rhoi ei henw i dre Fynwy. Tre sy'n brydferth ac yn llawn o hanes. Y bont gaerog yma yw'r darn hynota o amddiffynfeydd Trefynwy, pan oedd hi'n dre fach Normanaidd, a dyma'r unig bont o'i bath sy wedi goroesi o'r cyfnod hwnnw. Mae'r porth cyfyng castellog yn ein harwen ni i ganol y dre, i sgwâr Agincourt. Enw Ffrengig yw Agincourt, brwydr y mae pawb yn gyfarwydd â hi o ddrama Shakespeare, Henry the Fifth. A dyw hi ddim yn syndod, felly, bod yna gerflun mawr o Henry the Fifth ar sgwâr Agincourt. Ond yng Nghymru yr ydyn ni, a dyma daro ar unwaith ar un o hanfodion Trefynwy, tre sydd tu fewn i Gymru ond yn ymglymu â hanes Lloegr a Ffrainc. Y Normaniaid a sefydlodd y dre, a hynny tua 1070, ac yn sgil y concwerwyr fe ddaeth nifer o deuluodd o Normaniaid ac o Lydawiaid i ymsefydlu yn y dre. Ac aelod o un o'r teuluodd Llydewig yma, mae'n debyg, oedd y mynach Sieffre o Fynwy. Ac yma ysgrifennodd e ei nofel fyd-enwog am hanes Cymru, Historia Regum Britanniae, a hynny tua chanol y ddeuddegfed ganrif. Chi'n gweld, yn gwbl nodweddiadol o dre'r Gorore, cwbl Gymreigedd oedd deunydd Sieffre, ond ei gamp oedd cyflwyno'r Cymreigrwydd 'ma i'r byd eang tu allan. A mae llawer o'r farn mai dyma'r llyfr enwoca a ddaeth allan o Gymru erioed, a mae'n resyn, yn dyw e, nag oes dim mwy ar ôl o gyfnod Sieffre o Fynwy yn y dre yma. Y mae 'na ffenestr yng ngweddillion yr hen briordy sy'n cael ei galw'n ffenestr Sieffre o Fynwy. Ffenestr fendigedig yw hi, ond mae ganrifodd ar ôl i i gyfnod e. Roedd e'n fynach yn y priordy oedd yn sefyll ger llaw lle mae Eglwys y Plwyf yn y dre bresennol.